preh woe buka puasa, taraon-raon tamita pahala, takeureujakan. Syedara lôn Kasat PJR Ditlantas Polda Aceh, AKBP Adnan yang lebih dikenal dengan nama Polisi Meupép-pép, bersama anggota DPD RI asal Aceh, Sudirman alias Haji Uma, Selasa sore melakukan patroli bersama. Beuleuhe-leuhe, beuleuhe-leuhe, mandum-mandum meukarat, tapi beuleuhe-leuhe. Mat tawoe sampoe rumoh. Hana peue gata lôn. Keselamatan harus utama. Menggunakan kendaraan dinas Polisi Meupép-pép, keduanya mengunjungi sejumlah titik keramaian di Kota Banda Aceh. Hana pakai helm adék nyoe ke? Ramadan, taat peurintah Tuhan, beuleueh saba hai rakan, teumasok tajak bak jalan. Jalan di garis yang lurus, ihdinas siratal mustaqim, di jalan yang lurus. Ya. Ya, ya, ka beureh, ya. Ya, beuleueh-leueh. Kegiatan ini sekaligus digunakan untuk mensosialisasikan tertib berlalu lintas di jalan. Sepanjang perjalanan, Haji Uma juga tampak menyapa warga, termasuk penjual penganan berbuka puasa. Ada aneuk baju buih rumeh keudroe. Ya, keunoe mantong jak bloe. Ya, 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 beres dah bantuan nak keuneuk helm. Kehadiran Haji Uma di mobil Polisi Meupép-pép sempat membuat warga terkejut. Warga tak mengira bahwa suara yang keluar dari speaker kendaraan itu adalah Sudirman alias Haji Uma. Dari Banda Aceh, Reza Munawir, Serambi On TV. Hati-hati, jaga keselamatan supaya beungoh-beungoh bèk na kecelakaan. Ureueng laén mandum pakai, droeneuh hana pakai, gara-gara droeneuh nyan keu Buleuen, antara namiet buleuen, hati-hati. Ya, hati-hati, hati-hati. Ya, buleuen, beda zona-zona sikula. Ya, tanyoe harus patuh, harus tabri kesempatan kepada aneuk sikula prioritas. Ya, daerah zona sikula hanjeuet balap-balap. Karena tempat sikula terjamin. Ya, jadi tanyoe mandum harus tajaga diri, hati-hati. Mimiet-mimiet, ya, harus waspada that-that. Ya, bleuet, bleuet. Ya, mantong na tapakée helm. Nyang keudua-dua, beuneubi contoh keu aneuk miet-aneuk miet, supaya aneuk miet seulamat bak jalan. Nah, jadi tanyoe harus selalu nyang tuha-tuha tabi contoh kepada nyang muda. Nah, agar nyang muda bisa disiplin. Nyan, nyan, bajée pramuka na pakai helm. Nyang beuleuen, hati-hati. Ada lé. Mardalan tau. Nyang beuleuen, nyang ka sampai sekolah langsung tamong u dalam. Ya, bék bak jalan, le kendaraan beungoh. Ya, mantong na nyang hana patuh. Ya, nyan meulawan arah hana pakai helm, hana peduli keselamatan, akan rugi sendiri. Ya, karena bak jalan tidak mengenal siapa. Ya, siapa saja bisa kecelakaan. Ya, bapak-bapak beri contoh kepada anak-anak supaya anak-anak selamat bak jalan. Ya, jadi tanyoe orang tua harus selalu tampilkan contoh, ya, keteladanan bagi anak-anak. Ya, jadi supaya aneuk miet patuh, jadi tanyoe rayeuk tabi contoh. Ya. Ya, anak-anak jaga lagée ikalon lé aneuk miet malée teuh. Ya, bahkan Abuah hana geupakai helm. Ya, jadi beuleuen. Jadi bék takira hana dinilai lé aneuk miet. Aneuk miet dinilai tanyoe. Ya, pakon Yahwa ka batat. Ya, beuleuen, beuleuen. Ya, pakai helm, jaga keselamatan. Ya, bila tanyoe hana patuh, rugoe droe teuh. Ya, lambat laun akan na kejadian. Ya, jadi nyan nyang beurangkat ikeue tanyoe nyang keusopanan hana. Ya, jadi sopan santun hana, karena dari awai nyan geucontoh. Sama lagée ureuëng tuha inoe nyang hana bri contoh keu aneuk miet. Rayeuk aneuk miet nyang tamah lagée moto tanyoe. Ikeue tanyoe ijak aju tembak mirah. Ya, tata krama, sopan santun, peduli, ya, disiplin, ya, mulai disiplin droe teuh, dari salat, dari tabeudôh éh beungoh salat suboh. Ya, salat suboh sangat penting, ya, supaya bék terlambat aktivitas lain. Ya, jadi dididik tanyoe. Ya, dari salat ka terdidik. Ya, jadi meunyoe tanyoe hana salat, nyang keu keupatuhan hana. Ya, kaya nyang ka meuklét-klét ka jeuet tajak. Ya, jeuet tajak. Ya, beuleuen, beuleuen, hati-hati. Ya, beuleuen. Beuleuen, beuhati-hati, mandum beupatuh supaya seulamat bak jalan. Ya, paling penting keselamatan. Ya, jadi tanyoe mandum harus bersama-sama tajaga keselamatan. Ya. Good. Nyang ka kamé Honda, hana ka pakai helm, umu geugalon sép, nyang ka galak meuninggai bak jalan. Ya, berarti ureuëng nyang galak meuninggai hana patuh. Ya. Ya, meulawan arah. Ikalon lé aneuk neuh malée, "Ya, yah lôn ka batat, yah lôn ka batat." Ya. Hana peuleuet. Hati-hati, bèk balap-balap, sayang aneuk sikula. Ya, peuleuet, peuleuet, sayang keu aneuk miet. Ya, hai, bèk meulawan arah, ya, hai. Ya, kalau lé aneuk TK malèe teuh, ya. Ya, ngeuh ka batat. Hati-hati, beungoh-beungoh peuleuet, jaga keuseulamatan. Ya, keudroe teuh mandum. Ya, ya, na kepatuhan, ya. Melawan arah cukup bahaya. Peuleuet, peuleuet, ya, peuleuet, peuleuet. Bèk balap-balap, peuleuet. Ya, bèk aneuk sikula harus hati-hati, bèk sampai sibuah hati, ya, kecelakaan reugot-rot. Ya, ada kejadian, ya, sedih. Ya, hati-hati. Jadi, mandum tanyoe harus peduli untuk keselamatan aneuk, bèk sampai na masalah. Tabalap-balap, tarem tiba-tiba, cukup bahaya. Kalau nyoe tarem rem depan, hana rem, rem belakang, nyang meujungkat laju. Ya, peuleuet. Setiap persimpangan peuleuet. Ya, moto belajar na hanjeuet bak jalan umum. Ya, moto belajar hanjeuet bak jalan umum. Moto peugöt mita péng ka bloe lapangan, tempat latihan. Bèk ka pakai jalan umum. Ya, ya pakai jalan umum nyan ba mita péng hana modal. Ya. Jadi, hanjeuet mengganggu, apalagi pagi-pagi. Ya, aktivitas ramé, kegiatan bak jalan ramé. Jadi, bèk tagunakan untuk yang lain. Ya, bak simpang-simpang hati-hati. Ya, bak simpang-simpang hati-hati. Ya, bak simpang-simpang karena lampu hana udép, peuleuet. Ya, hati-hati. Ya, lihat kiri kanan, aman jalan. Ya, nyang ka toe rumoh sikula, tamong aju langsung sikula. Bèk na i luwa. Ya, le honda-honda, le kendaraan. Ya. Ho jak lom ya, ho jak lom ya. Nah, ho lom ya, tamong sikula. Nya ayah ka putéh, oh, jabatan, masya Allah. Melawan arah, hana helm, ayah, ayah. Ya, bri contoh nyang salah keu aneuk. Ya, daerah sikula bèk balap-balap, daerah sikula bèk balap-balap. Ya, zona sikula resmi harus tarem, harus tabri keuseumpatan untuk aneuk sikula. Ya, marka-marka zebra cross bak sikula nyoe harus tagunakan. Ya, jadi tempat-tempat penyeberangan sikula wajib rem. Ya, wajib bri keuseumpatan keu aneuk sikula. Jadi daerah sikula hanjeuet tabalap-balap, tabri keuseumpatan. Ya. Jadi tanyoe le that mantong hana tagunakan. Ya, jadi tempat penyeberangan resmi. Ya, harus dipakai lé aneuk sikula dan harus peduli lé pengendara lain. Ya, tabri keuseumpatan, tabri prioritas. Ya, peuleuet. Ya, lampu mirah bèk na timbak-timbak. Ya, saya kenang cukup bahaya. Hati-hati. Ya, jaga droe, keselamatan droe dan kepentingan keudroe teuka keu gob. Ya, mari droe keudroe untuk droe. Ya, buleuen, buleuen, intan-intan sikula hati-hati that. Ya, buleuen, bèk na kencang-kencang, bèk balap-balap, bèk melawan arah. Ya, supaya terhindar dari kecelakaan. Ya, meunyoe ka kecelakaan cukup rugoe. Nah, peusibuah hati aneuk, ya, ya lom, ya, ibu bèk melawan arah. Ya, jadi tanyoe nyang tuha-tuha beujeuet keu contoh, beujeuet keu contoh keu aneuk miet, terutama untuk aneuk droe teuh. Ya, ya buleuen, ya buleuen, hati-hati, sibuah hati ya buleuen. Ya. inong, dinonton lé aneuk, dinonton lé inong, hana malée tanyoe salah. Ya, pakon hana malée? Ya, salat ureuëng. Ya, ureuëng nyang hana malée ditonton keusalahan lé ureuëng laén, nyan salat ureuëng. Ya, peuleuet. Mandum tanyoe wajéb peduli, keuseulamatan bak jalan nyoe sangat peureulée. Ya, tiap hari mantong na keumatian lhée droe. Ya, cukôp reugoe, sibuleuen padub, sithon padub, soe reugoe, ha, droe jih. Ya, peuleuet, peuleuet. Jadi, sifat-sifat apatis, hana peduli, egois, ka jeuet tabeuh. Ya, jadi supaya tanyoe leubeh na beukeuselamatan bak jalan. Ya, jadi bék egois. Ya, peuleuet, peuleuet. Pindah kiri kanan lampu sampéng bék dua. Setiap pindah kiri kanan lampu sampéng bék dua. Ya, untuk keselamatan droe, keu droe mandum. Ya, watée keujadian nyang rasa pih droe nyan, nyan lôn hana pakai lom, batat. Ya, pakon batat, salat hana. Ya, meunyoe na salat pasti baik. Ya, jadi jeuet takalon, ureuëng-ureuëng nyang hana peduli keu Allah, pasti hana peduli keu droe. Ya, begitu hana peduli keu droe, hana jipeduli keu gob. Ya, cukup salah. Ya, jadi tanyoe wajéb peduli untuk diri sendiri dan peduli untuk ureuëng laén. Ya. Jadi seulamat droe, seulamat gob, sehat droe, sehat gob, ya, seunang droe, seunang gob. Ya, nyan harus selalu teujaga keseimbangan. Baru jaju, jaju, moto putéh nyan jaju. Ya, habéh meulinting-linting lagée nyan. Beuna malée tanyoe nyang salah, tanyoe ureuëng kaya. Ka ék bloe moto ka kaya salah, beumalée ngon ureuëng gasien. Ya, maka jih ulée beugli. Ya, tanyoe beumalée ngon ureuëng gasien. Ka geupiléh Allah kaya belok kiri jalan terus. Ya, peuleuet, peuleuet, peuleuet. Ya, hati-hati, hati-hati. Ya, jaga diri, hati-hati, keudroe teumandum. Mau jangan terlambat. Habis salat langsung berangkat. Ya, mau kerja, mau sekolah. Ya, jadi tanyoe mandum tinggai susun rencana. Ya, beungoh lheueh salat suboh langsung tabeurangkat, pasti han terlambat. Ya, jadi hana buru-buru bak jalan. Ya, jadi hati-hati. Pagi-pagi aktivitas bak jalan le. Meunyoe buru-buru, keuseulamatan tanyoe, peulahé that aneuk sikula, hati-hati that. Tapeudong ikeue, tarem tiba-tiba, meuantok ngon kilometer, langsung igoe rusak. Ah, beuleuet, hati-hati. Ya, entar-entar aneuk ubit peudong ikeue, berem tiba-tiba, bahaya that-that. Ya, bisa meuantok ngon kilometer, ya, bisa reuloh gigoe. Ya, jadi nyan tanyoe harus tapeurhatikan. Ya, beuleuet nanti nyan, beuleuet, beuleuet. Ya, hati-hati, tajaga timbua hati, bék sampai kecewa. Ya, beuleuet nyan, bék neupeuleueh, neumat, neumat. Bék neupeuleueh. Ya, neumat. Ya, jadi bék tayue nyabrang keudroe, bahaya. Ya, beungoh-beungoh mantong ramé. Ya, aneuk sikula bék tayue seberang keudroe. Le intat, taikot seberang. Ya, jadi harus taseberang. Nyan bék meulawan arah. Takalon na pak polisi na meulawan arah, hana pakai helm, hana ka hargai ibu polwan.